Beth sy'n ar ein cyfer ni heddiw? So, trends yr Hydref fyddai'n sôn am heddi. Fi wedi gweud gwanwyn sawl gwaith heddi, ond yr Hydref yw e. A fi mi ddangos i sawl peth sy'n newydd yn y siopau a trends i ddilyn ar gyfer y tymor newydd. Right. So, fi dechrau draw fan hyn gyda exfoliant o Paula's Choice. Nawr, blynyddoedd yn ôl, o'n i wastad yn defnyddio scrubs. Chi'n cofio y scrubs eitha abrasive, byddwn ni'n gweud yn Saesneg. Ond nawr, mae yna llwyth o liquid exfoliants. So mae'r rhain, chi'n rhoi nhw ar cefn cotton pad a ddefnyddio nhw. Mae nhw'n grêt achos mae nhw lot llai arw ar y croen. Yn enwedig nawr, dyn ni ddim moyn rhywbeth sy'n mynd i tynnu'r croen i bob man. Ni moyn edrych ar ôl y croen, ond ni moyn hefyd i gael gwared ar, tymod, hen groen, ni moyn cael pose ar ôl golchi, ni moyn iddo fe edrych yn dyn ac yn lan. So mae hwn yn grêt achos mae'n cynnwys acid salicylic sy'n helpu gyda lleihau pores a helpu gyda lleihau sebum. Sebum sy'n cynhyrchu spots wedyn. Right. Ond mae dan nhw fersiwn ar gyfer croen mwy aeddfed hefyd. So os chi'n becso braidd yn ddefnyddio acid sy'n rhy arw, mae yna un wedyn ar gyfer croen mwy aeddfed sydd hefyd yn effeithiol iawn yn cael gwared ar pores. Right, da. Nesa wedyn, mae hwn yn dod o Clarins, SOS Primer. Mae e'n hyfryd. Fi wedi rhoi ar cefn yn llaw i fyna fel bych chi'n gallu gweld. Mae hwn yn fel rhyw fath o fel colour corrector, byddwn ni'n gweud yn Saesneg. Ond mae sglein hyfryd iddo fe. A mwy nawr, ni moyn i'r croen edrych yn naturiol, fel bysau glow hyfryd iddo fe. So chi'n gallu gwisgo hwn ar ben ei hun. Mae e'n dod mewn sawl lliw gwahanol. So os mae hwnna'n edrych bach yn wyn i chi, mae yna sawl lliw ar gael. A mae e jyst yn rhoi rhyw fath o glow hyfryd. Mae e'n gallu gweithio o dan colir neu ar ben ei hun sy'n hyfryd hefyd. Wedyn, fi'n symud ymlaen i foundation. Nawr, mae L'Oreal True Match wedi bod yn boblogaidd am flynyddoedd erbyn hyn. Ond nawr, maen nhw wedi dod mas o hwn sy'n a 1% hyaluronic acid yn yr site. A beth mae hwn yn neud yw, mae hyaluronic acid yn pob peth bron erbyn hyn, achos mae'n grêt ar gyfer hydradu. So os ni'n hydradu a rhoi hylif nôl mewn i'r croen, mae e'n mynd i edrych yn hyfryd ac yn iachus. So mae hwn yn gweud ar y blaen bod e'n plumping effect. So mae e'n mynd i roi rhyw fath o youthful golwg i'r croen. Ond, tymod, pan nes i brynu rhain, mond y ddoi botel yma oedd ar ôl ar y sylff. So, yn amlwg, maen nhw wedi gwerthu Mae'n boblogaidd iawn. Ydyn. Right, yeah. So, nesaf, fi'n mynd i sôn am liner. Dwi erioed wedi gwisgo liner flick. Nawr, yn dibynnu ar eich oedran, falle chi'n cofio Audrey Hepburn yn gwisgo'r flick, neu falle... Neu falle chi'n meddwl am Ariana Grande yn gwisgo'r flick. Audrey Hepburn, bob tro. Ie, wel, a fi. Yeah. So, ond mae Ariana Grande nawr, mae hi'n superstar yndi, a mae hi'n gwisgo lot fawr o liner. Ond mae yna trend nawr o'r enw The Feline Eye, neu The Pussycat Eye. A mae hwn yn defnyddio liner, ond mewn lliwiau gwahanol hefyd. Dyn ni ddim nawr yn ofn gweld pa fath o liwiau sy'n edrych yn cool arno ni. So mae browns dy fi fan hyn sy'n bach yn rhwyddach i ddefnyddio. A o ddydd i ddydd nawr, fi jyst yn gwisgo liner brown. Fi'n teimlo bod e lot mwy ysgafn ar y mwyneb i, a mae e jyst yn rhoi golwg bach mwy bert yn hytrach na cael yr impact am y di yn cael. Okay. A mae glas fyna hefyd sydd wedi dod yn nôl nawr ar gyfer y Hydref, a fi'n credu bydd e'n lliw enfawr ar gyfer y geia hefyd. Right. So wedyn, chi'n defnyddio hwnna i greu'r flick, a wedyn chi'n rhoi mlaen lashes. Nawr mae lashes yma yn hanner lash, so chi jyst yn sticio nhw mlaen yn y cornel allanol y llyged, sy'n rhoi rhyw fath o cat-eye effect. A mae e hefyd yn agor y llyged i fyny. Maen nhw'n gweud mae e'n rhoi rhyw fath o non-surgical facelift. Yna beth sydd y ti Achos mae e'n, ie, na i ddangos i chi fan hyn, so fi wedi sticio nhw mlaen fel bych chi'n gallu gweld. A wedyn i orffen yr olwg yma bant, chi'n defnyddio techneg gwahanol o wneud eich brows. So fel arfer, mae'ch brows chi'n dod rownd yn grwn ar ochr y llyged. Ond nawr, mae pobl yn cael gwared ar yr ochr crwn a tynnu nhw'n fwy syth ar draws. Ac eto, mae hwnna'n agor lan yr llyged a helpu iddyn nhw edrych yn fwy ar ddi hun. So mae e'n techneg arbennig i gael yr sort of wide-eyed, doe-eyed golwg yma Marian Grande. Dwi'n gwneud arfer y llun. Os ych chi moyn edrych brows fel yna, mae got to be fan hyn, mae'n ultra glued,
gel i'r gwallt yw hwn, ond ath e'n viral ar TikTok, ar Instagram, pobl yn defnyddio fel hen wand mascara a brwsio'r eiliad drwyddo. Dwi'n o'n iawn i rai o dywyneb di de, achos ti fod i rai ar y wallt. Wel, os mae'n saff i roi ar y wallt, fel arfer mae'n saff i roi ar y wyneb. Ond os mae da chi croen sensitif, newch patch test cyn defnyddio. Ond nhw yn mynd i dod mas â un ar gyfer brows, achos maen nhw wedi gweld faint mor hyfryd. Mae farchnad iddo, ie. Ie, yn union. A mae hwnna'n digon chip, digon ysymol, a dyn nhw ddim yn symud, mae'n gret. So, trend arall sy'n nôl yw lipsticks gyda lliwiau bold iawn. So, mae lot fawr o plums, coch, a mae'r lliw oren yma nôl. Nawr, oren fel arfer ni'n gweld yn ystod yr haf, ond mae oren a corals yn aros gyda ni nawr trwy tymor yr A fe, Hydref. lliw hydrefol dyn. Ydyn? Ie. Dyma dail yn troi. Ti'n barod ar gyfer y Hydref nawr? Na, dwi wedi dal yn gobeithio bod y had dal yma am chydig bach. O, mae'n lyflu heddi, yn dwi. Ydi. Emma, diolch yn fawr i ti. Diolch.